Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'du. Semalam sampai bacaan kunut. Kunut itu bacanya Allahumma hdina fiman hadait. Jangan Allahumma hdina fiman hadait, kada. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Jerulun semalam pian biar berkunut di rumah sorangan pakai dina. Itu tanda-tanda salah satu bahwa kita ini kada bakhil. Karena kenapa mendoakan seberatan orang walaupun pian aja nang beribadah. Jadi nang tetangga-tetangga nang orang-orang nang pas hartan itu kada beribadah tetap yang doakan mudahan masuk juga seberataan gitu. Itu tanda orang nang kada bakhil di doa barang. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Nadi kitab Hidayatus Shalikin ini ya nang fa innaka taqdi wa la yuqdam, mulai situ nang baimbai. Jadi makmum membaca juga, imam membaca juga. Kalau sebelumnya tadi imam aja nang membaca, makmum mengaminkan. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik sampai habis, sampai wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Karena sholat jangan terpaling, bila sholat salam, bila sholli salim, itu sambungannya. Sholat itu menurang buan pondok, sholat itu PL madhi, salam PL madhi, bila sholli itu PL amar, salim PL amar. Jadi bila PL amar lawannya PL amar juga. Itu buan pondok itu belajar nang PL-an tasrifan. Maka ini jersidin yaitu sunnah bagi makmum mengatas seperti yang dikata oleh imam mulai tadi Pak Inna Qataqdi tadi. Kalau di sini Pak Inna Qataqda, di lain ada Pak Inna Qataqdi. Dan sunnah bagi imam dan makmum dan orang yang sendirinya todahkan bahasa kita todahkan, artinya angkat akan kedua tapak tangan pian nang kini, jangan nang kini, ataupun pengalang nang kini, koler bana angkat tangan di kesini nah bepinta. Kenapa orang bahari bepinta simpun nang kini mengkiasakan supaya apa-apa nang diberi oleh Allah tuh kadat limpas ke bawah, jadi diterima bujur-bujur. Orang nang bila kita meminta lon orang tuh bujur-bujur meminta, jangan model kayak sombong koler meminta tapi hendak, padahal minta lon orang tuh bepinta bepada tapi membahanung model kayak kisah kadahakun padahal hendak.
Jadi bila kita lawan Allah itu berpinta bujur-bujur. Tadahkan tangan ini bukan berarti hati kada meminta. Jadi menadahkan tangan ini sifat zahir pian, tapi dalam hati pian tunduk bebujuran bahwa pian hendak minta lawan ampun kuasa. Gitu. Jangan kayak kita lawan manusia. Mereka susupan-supan, mereka sombong kan minta dipada karsoran ini kada tapi anu jopang jah. Kada tapi kepingin juga tapi diberi hakuna ya padahal minta sebenarnya, tapi mode kayak kada hendak rendah. Tapi bila pian pinta lawan Allah itu bujur-bujur rendahkan segalanya, jangan hendak bertinggi. Bilanya hendak bertinggi kada mungkin Allah mengabulkan, kada mungkin. Jadi di sini Jasidin tadahkan akan kedua tapak tanganmu ke langit. Jadi ke langit begini, jangan begini. Ini ada yang orang berdoa Allahumma rfa', Allahumma dfa' gitu kelak. Kenapa jadi begini? Karena itu doa bala. Ada orang yang ulama berdoa Allahumma rfa'. Bila Allahumma rfa' itu artinya ya Allah angkatkan bala yang sudah turun. Tapi bila ada ulama yang berdoa Allahumma dfa', tolak akan bala yang belum turun. Jadi kada jadi pilih pian hendak berdoa nang manca. Kalau ulun rajin berdoa Allahumma rfa' wa dfa'. Dua, ya Allah nang sudah turun naik akan, nang belum turun tolong jangan diturunkan. Jadi dua, Allahumma rfa' wa dfa'. Ada juga Allahumma rfa', itu nang doa tolak bala. Kiasnya jangan turun maksudnya. Jadi Allahumma rfa', terserah aja itu doanya. Dua. Adab yang ke-23. Semalam berapa adab imam dan makmum? Selawi. Nah ini sudah ke-23. Bahwa jangan berdiri makmum seorang diri padahal ia keluar daripada shaf, karena yang demikian itu menghilangkan akan pahala berjamaah. Ini maksudnya bilanya berjamaahan rata sudah 2 shaf, kemudian datang saikong sorangan di belakang, itu jangan sorangan. Bila sorangan itu kada masuk fadilat jamaah, pahala jamaah. Caranya nang apa? Tarik jamaah di muka sekong. Bilanya belum masuk takbir, aman aja menarik lah. Nyaman lah menarik. Tapi mau sudah anu bang, sudah jalan bang, nang apa ya tarikannya? Mau sudah jalan. Nah itu pang lah, kita ini aneh juga, dituntut setiap pribadi kita ini paham lawan ilmunya. Jadi ketika nang itu nang apa nang di mukanya juga hal keadaannya itu nang alihnya di sini dijelaskan di sini makanya. Nah jadi Jasidin jangan hendak keluar pada shaf, maksudnya itu sorangan aja di belakang, karena yang demikian itu menghilangkan akan pahala berjamaah. Tetapi sunnah masuk ke dalam shaf atau dihayalnya akan seorang yang di dalam shaf ini, dihayal tulen mahayal lah. Ini maksudnya diambilnya orang nang dalam shaf nang di muka diambil ke belakang tarik. Nah kalau misalnya orang ini belum sembahyang nyaman kita menarik, tapi bila kita terlambat belum sembahyang, ada ulama memadahkan cukup pian gatel di sini. Tapi ini paham nang di muka nih, bukan berarti hendak berjamahan. Ini paham nang di muka nih, mundur nang di muka. Lalunya bakawan. Jamaah tuh nang bagus mulai mana? Jadi ini imam, kemudian ambil dulu nang di belakang imam. Karena bertarik ke kanan, bertarik ke kiri. Umbah itu pulang dan di belakang mulai mana pulang? Mulai jatah imam pulang. Kadang mulai pinggir kanan kada. Jadi jatah imam pulang, tarik pulang ke situ, isi pulang ke kiri itu. Jamaah itu. Jadi kadang mulai kanan kada. Tapi posisinya yang diambil itu mulai belakang imam. Itu jamaah. Nah, jadi bila posisi nang shaf nang ketiga ini sorangan, tarik nang di muka dengan cara menggatuk bahunya. Bilanya paham mundur, bilanya kada paham jadi imamnya. Dikira jadi imam. Nyata-nyata masih 4 jamaah kada mungkin jadi imam. Itu caranya salah satunya. Dan adab yang ke-24 bahwa sunnah bagi makmum
itu mengikut akan yang hayal itu supaya menolongi akan dia daripada menghasilkan pahala berjamaah. Itu maksudnya nang tadi juga. Jadi bilanya sudah ada nang misalnya pian terlambat berdua nyaman jadi berdua, jadi belakang kada jadi masalah. Ini terlambat nang sorangan nang itu tuh. Atau bilanya masih kawan dikajal di jamaah sop kedua tuh kajal aja. Misal ada masih celah, caranya nang apa tangan pian aja nang gitu nah. Karena orang ini bisa aja buka di higane, kau pian masuk di dalam tuh. Nang dipasakkan jamaah nang ngarannya sop lawan rata lawan rapat tuh bahu tersampuk bahu. Itu nang ngarannya rapat, bukan batis besampuk batis lah. Bebuhan kita tuh bahu besampuk bahu. Kalau batis besampuk batis lain. Karena batis ini masih kau pian buka seganal-ganalnya, masih kau pian haluskan sehalus-halusnya bahu kada kawa. Jadi patokannya tuh bahu karena bahu, mun batis karena batis masih kau pian beberanggang, masih celah kena ganal. Bilanya dalam sop itu ada celah nang hitungan kau masuk seekong orang, itu di situ kena isi ya nang syaitan non iblis, lalu sembahyang kita nang kada karuan, dibisikinya macam-macam. Satu 49. Adab yang terakhir, adab yang ke-25, bahwa jangan mendahului makmum atau menyamai ia akan perbuatan imamnya. Ini nang rancak dipandirakan. Bilanya berjamaah itu jangan hendak berdahulu pada imam. Imam sudah belum sampai bujur sujud, sidin sudah sujud berdahulu. Itu kada boleh. Supir itu tetap di muka hendakannya. Ada supir di belakang kelotok, supir di belakang ada kelotok. Tapi makmum lawan imam ini, imam itu tetap posisinya berdahulu, jangan mendahului si imam, jangan pernah hendak mendahului si imam kalau kita hendak dapat fadilat jamaah. Jadi di sini jasidin jangan hendak mendahului perbuatan imam. Tetapi sunnah bagi makmum itu terkemudian sekalian perbuatannya, terkemudian itu maksudnya tadudi pada si imam, jangan hendak berdulu, sunnah. Seperti bahwa ia jangan ruku melainkan apabila sampai imam itu pada sekurang-kurang ruku, dan jangan sujud makmum itu melainkan apabila sampai imam kepada sekurang-kurang sujud, dan sekurang-kurang sujud bahwa menyampaikan akan dia pada tempat sujud, menyampaikan akan dahi imam tadi pada tempat sujud. Nah itu nang pas maksud sidin, bilanya sudah sujud sampai dahi ke pasahapan hanya kita sujud. Amun hendak pian kada melihat, misalnya kada melihat si imam karena jamaahnya banyak panan, bilanya tuntung takbir Allahu Akbar hanya pian begarak, terlambat sedikit tuh kada apa-apa. Malah itu nang bagus daripada pian mendahului. Nang ulun semalam madahkan sekurang-kurangnya tuh paling kada sudah imam hendak ruko nila sudah begarak separuh gitu hanya pian begarak. Amun sama-sama beimbai itu kada kawaan, sama-sama beimbai. Ulama lagi apa soh kada sembahyangnya soh, tapi pian kada dapat sunat fadilatnya dalam berjamaah karena ketujuh mendahului imam, ketujuh mendahului imam. Dingin kah? Bis hujan. (25) Adab makmum dan imam. Nang mana kawa diingatakan, kita ingatakan adabnya itu sebenarnya nang sunnah-sunnah nang harus kita gawi di masalah berjamaahan. Ini nang seberatan 25 itu bergabung makmum dan imam. Begamat masuk di faslun fi adabil jum'ati. Ini pada suatu pasal menyatakan tentang adabnya orang berjumatan. Ini perlu juga nih supaya kita tahu adab orang nang berjumatan itu nang apa. I'lam annal jum'ata aidun minha min a'yadil mu'minin wa huwa yawmun syarifun qad khassallahu azza wa jalla bi hadil ummata wa fi sa'atan mabahatun la yuwafiquha abdun muslimun yasallallahu hajatan ila atahu iyyaha. Artinya ketahuilah olehmu
bahwasanya hari Jumat itu adalah salah satu daripada hari raya, beberapa dari raya sekalian untuk orang mukmin. Jadi Jumat itu Sayyidul Ayyam, salah satu daripada hari raya orang muslim, daripada Idul Fitri, Idul Adha. Bila hari Jumat itu hari rayanya beban orang muslim. Hari Jumat lah hari raya kita dalam seminggu. Hari Minggu kada, berarti hari Ahad kada, hari Jumat. Sekalian daripada hari yang mulia. Jadi nang hari Jumatnya jadi itu salah satu daripada hari yang mulia. Bila mendapati nangka ini, jangan pian sambat selain dari Jumat itu kada mulia. Artinya 7 hari dalam seminggu semua hari mulia, tapi nang lebih mulia daripada hari nang lain itu adalah hari Jumat. Nah itu jangan dipadahkan. Misal makruh kita menggunting kuku di hari Sabtu lawan Selasa, kada baik ke hari itu, baik aja, cuman Allah dan Rasulnya menata akan gesan kita. Tapi bilanya disambat makruh begawe di hari itu, bukan berarti Allah mau ulah hari itu kada baik gitu. Atau pian mau empati amal ibadah nang malam apa yang Rabu, Arba Mustamir kah? Nah, Arba Mustamir itu pian beribadah aja, kumpul akan ibadah aja, tapi tetap i'tikad pian kada memadahkan Rabu nang itu, Rabu nang kada baik. Baik seberatan Allah tu maulah. Karena ulun sambatakanlah orang nang ditimpa ujian pun itu baik di hadapan Allah, di hadapan kita nang maulah kada baik rajin tu. Di hadapan kita nang maulah kada bagus. Seberatan tu baik padahal pada hakikatnya lah. Tapi tetap pian gawi di dunia ini dengan syariatnya. Jangan pian kena ketika pian berkunjung di rumah orang yang meninggal. Siapa meninggal? Abahnya sanu, alhamdulillah, jangan gitu. Apa bakal hayan kena tetap pian innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuman sudah pian pinandu semuanya tuh baik. Allah nama Allah meninggal tuh baik tuh. Jadi dalam hati jangan itu, jangan dikeluarkan alhamdulillah sidin meninggal ya. Kayaknya sangka orang bermusuhan tuh. Segalanya baik, pada penyakit baik, garing baik, sehat baik, rezeki banyak baik, rezeki sedikit jar kita baik-baik. Tuang bertanda itu latihan nang jenuh husnuzon, ngalih melatih. Tapi kalau latih terus insyaallah kawa. Insyaallah kawa kalau dilatih terus. Berusaha melatih, tapi misalnya kena tetap masih di situ-situ aja, tetap mintalan Allah mudahan kawan. Nah, jadi hari Jumatnya itu jasirin salah satu hari pada Sayyidul Ayyam. Ini dikhususkan gesan siapa? Jasirin dikhususkan gesan umatnya Nabi Muhammad SAW. Dan di dalamnya itu satu saat yang mustajab. Di dalam hari Jumat itu jasirin ada satu saat nang mustajab doa bila kita berdoa di hari Jumat itu. Tiada tertentu yang tiada membetuli akan dia oleh hamba yang muslim yang minta doa akan Allah Ta'ala di dalamnya. Nah itu di dalam hari Jumat itu ada kena waktu nang mustajab kita gasan berdoa. Nya kena ada nang ulama mandahkan di antara dua khutbah nang pas si khatib berduduk lalu nang selawat yang si Bilal dari. Nah ada di situ juga memandahkan. Bila sudah tekanan nang di waktu itu doa hendak apa aja pian kabul. Hendak bebini 3 kabul tuh. Kalau bisa 2, 3 langsung. Kadang kali montahan habian. Tahan aja pang lintuhut ya. Sudah dicatukakan ke anu. Lintuhut nang tahan. Yang mustajab, yang tiada tertentu, yang tiada membetuli akan dia oleh hamba yang muslim yang minta doa akan Allah Ta'ala di dalamnya akan suatu hajat, melainkan memberi akan dia akan hajatnya itu. Bermula adab hari Jumat itu ada 20 perkara. Adab yang pertama, hendaklah engkau sediakan baki.
sediakan baki pada hari Khamis. Kawannya bulik kayak juga sih. Kalapahan jadi kia mengelilingi, jadi orang-orang pagarnya aja nang dia nusidin bawa roti itu ki. Sudah ya. Nah, jadi adab Jumat nang adab yang pertama daripada 20 itu, hendaklah jasidin engkau sediakan baki pada hari Khamis. Itu apa? Gunanya gasan mencuci kain lawan mencuci baju. Ini luar biasa, itulah Kamis itu disuruh sidin siap-siap sudah gasan Jumat Kamis. Kada hari Jumatnya kada nyata ya lo, karena betetapas pas tuh harus hari Kamis, namun Jumatnya betetapas kada terpakai kesan semua Jumat. Jadi disuruh sidin dimasukkan ke kitab ini luar biasa. Mencuci kain, mencuci baju. Ini apa fungsinya? Berarti gasan bersiap-siap gasan hari Jumat. Dan membanyakkan mengucap tasbih dan istighfar pada petang hari Kamis. Disuruh sidin banyak bertasbih, banyak beristighfar pada sore hari Kamis. Sore hari Kamis itu maksudnya sesudah asar daripada hari Kamis. Itu banyak membaca istighfar dan tasbih. Karena waktu yang demikian itu menyamai fadilatnya akan waktu pada hari Jumat. Kalau hitungan Qamariyah apa ya? Qamariyah itu kada jam 12 malam. Tapi perpindahan waktu bulan Islam ini itu perpindahannya sesudah asar. Makanya bila orang rajin mengubur orang yang meninggal, hendaklah jangan sampai sesudah asar, diusahakan sebelum asar. Jadi kada 2 hari jadinya. Meninggal misalnya malam ini jam 10 malam meninggal, itu sudah dikajiakan sudah malam itu sampai subuh, kemudian dikuburnya sesudah asar, itu masuk hari berikutnya jadinya. Makanya bibuan orang alim terus ada nari tunggu kah lagi ya, kada kita usahakan sebelum asar lah di sini kayak itu. Karena patokan Qamariyah itu bila sudah asar itu sudah masuk ke bulan berikutnya. Bulan kalau kita nang matahari ini ya jam 00.24 tengah malam, itu perbedaannya putarannya. Waktu demikian itu menyamai fadilatnya akan waktu yang pada hari Jumat. Dan adab yang kedua, sunnah engkau puasa pada hari Jumat. Ini masih ada kecualinya lah. Karena pian pasti mendengar puasa Jumat itu makruh kalau kada begandeng. Jadi pian bila hendak puasa hari Jumat itu begandeng Kamis lawan Jumat atau Jumat lawan Sabtu. Bila pian puasa Jumat aja hukumnya makruh berpuasa di Jumat itu aja, karena itu salah satu disambat kiasnya salah satu hari raya daripada umat Islam. Jadi bilanya pian berpuasa kalau puasa di hari raya nanggana Idul Fitri Idul Adha itu pian hukumnya haram. Jadi jangan hendak berpuasa. Orang nyaman-nyaman makan daging pian puasa misalnya, kada nyaman lalu nyembelih. Orang menyate daging seorang puasa. Jadi hari raya itu kada boleh puasa, hukumnya haram. Bilanya Idul Adha berapa hari rayanya? Berapa hari? 3 hari. Dari 10, 11, 12 masuk ke 13. Jadi 3 hari hari raya Idul Fitri itu Idul Adha. Jadi dalam 3 hari itu makanya orang masih takbiran rajin. Hari kedua masih takbiran, hari ketiga masih takbiran. Itu 3 hari hari rayanya. Jadi dalam 3 hari itu jangan hendak puasa. Puasa tarawih silakan, puasa 9 Muharram itu apa? 9 Zulhijjah.
Arafah tarawih lawan Arafah itu silakan puasa. Tapi ulun ini apa ya lah diubah gitu nih. Kada menyalahkan bang lah, cuman kalau kita mengutamakan wajib, jangan hendak berhimat puasa sunnah tapi puasa wajib ditinggal, itu terpaling ngarannya. Nisfu Sya'ban luar biasa gembiranya puasa, tapi ketika puasa Ramadan koler, itu tersalah. Minta rela baik pian meninggalkan nisfu Sya'ban yang hendak berbaikan lah, baiknya itu puasa kedua-duanya. Baik pian meninggalkan puasa nisfu Sya'ban tapi puasa Ramadan pian kawa. Walaupun fadilatnya di puasa nisfu Sya'ban itu luar biasa, hukumnya itu sunnah lawan wajib, jelas pian harus mengutamakan wajib. Tapi bila kawa digawi kedua-duanya bagus. Nya ada nang rajin betapaling puasa Ramadan biasa-biasa aja, puasa sunnah nang Senin Kamis lawan nisfu Sya'ban puasa macam-macam tuh itu luar biasa. Mengingatnya nang sunnah dihimati itu kena tersalah, nang dihimati itu nang wajib, nang sunnah itu tuh menyempurnakan kewajib. Jadi barang nang hendak menyempurnakan kewajib itu kan jadi masalah, wajibnya nang perlu nang digawi itu nang kita rajin paling biasanya berhimat. Jadi nang adab kedua itu tadi, hendaklah puasa hari Jumat, tapi bilanya puasa hari Jumat ingatkan beganding melawan Kamis atau beganding melawan Sabtu. Bila pian puasa Jumat aja itu hukumnya makruh. Ketika situ dua ada nang betakur. Minta rela ulang. Betakun aja, betakun begitu aja dah. Apa tadi? Pun. PRT berhimat dah malam-malam. Berhimat sih deh. Enggak. Jamaah nih kalau misalnya kalau hukum nang mun di bahasa Arab tuh lah, amun di bahasa ngarannya orang nang berjamaah itu tuh minimal berapa nah? Minimal 2 itu sudah hitungan jamaah. Jadi bila ulun mulai dari awal posisi 2 aja dulu. Bila posisi 2 itu kalau merasa memang kada lagi kena jamaah akan datang, silahkan dihiga sebelah kanan oleh si imam. Tapi mundur sedikit, jangan sama lawan si imam. Mundur separuh misalnya. Itu kalau pian berjamaah nang memang kada di tempat umum, nang kada bakal mungkin lagi ada nang umpat jamaah lawan pian. Nah, itu posisinya nang gitu. Tapi kalau pian posisi nang di dalam masjid ataupun musola yang di tempat umum, walaupun pian berdua jamaah, posisi nang di belakang tetap di belakang imam. Ambil di belakang imam kada pas, tapi di sebelah kanan pada imam. Bukan mempas gitu kada. Sebelah kanan pada imam nanti nih. Bilanya berdua. Karena bilanya datang saikong, ambil paling belakang imam. Ambil paling belakang imam. Jadi posisinya akhirnya bertiga tuh di belakang persis imam, membuat itu dihiga kanan imam. Itu bila bertiga. Karena bila bertarus, ambil kanan. Tapi bilanya panjang bandar masjidnya, jangan pian ambil kanan terus.
lihat situasi, oh di kanan ini sudah bak 4 masuk pian nang ke kiri, karena di kiri ataupun kanan selama masih dalam saf pian dapat fadilat jamaah. Itu bila berduaan gitu tadi, berdua tuh lihat posisi pian sembahyang di mana. Bila pian sembahyang di rumah pribadi itu kada apa-apa yang berhigaan mengundur sedikit si jamaah. Jadi pian imam sini jamaahnya sebelah kanan tapi separuh awak imam misalnya, itu kada apa-apa, asal jangan sama. Belum contohkan kah? Paham ya kalau itu? Nah itu jadi julun bilanya posisi kada di tempat umum, di rumah kawan sembahyang zuhur kita berjamaah kawan misalnya. Ini ahli ibadah beratan nih kan, pada waktunya sembahyang lah berdua. Apalah. Ini posisi si imam nang ini bilanya kada di tempat umum lah, di rumah. Jadi si makmum tuh di sini separuh nang kini bisa, tapi kada boleh nang kini sama. Separuh nang kini silakan masuk di higa sebelah kanan, kada di belakang, kada di kiri. Jadi di sebelah sini. Bila posisi di masjid ataupun di mushola nang orang tuh cagaran bisa datang lagi hendak jamaah, jangan ambil sebelah sini, ambil di belakang tapi di sini posisinya. Jadi karena bila datang lagi saikong ambil di sini, seterusnya ambil kanan, bilanya sini kosong ambil kiri, jangan ambil kanan terus, jangan kada selalu abdol di kanan. Kalau pian mengisi di kanan terus kena bekasakan di kanan kiri kada ada. Jadi yang gitu ambilannya. Ada juga yang mengambil berdua nang kada dihiga nih di tengah orang banyak, mengambil di belakang sini langsung ada juga. Kemudian menarusakannya sebelah kanan, mbah itu nang jamaah ketiganya sebelah kanan. Nah misal kalau di tempat umum sudah nang kayak ini nih waduh hulu nang kini inggih kada nang kini lo kada ingat ya, biasanya pada seorang di sembahyang di masjid di landasan ulin itu nang warna hijau tuh sembahyang nang kini ada orang 4 jemaah, posisinya nang apa? Posisinya nang kini ini bagusnya mundur ke belakang. Kalau adanya tahu aja bila orang hendak 4 imam itu pulang, bagusnya mundur. Kalaupun misalnya kada tahu yang si situasinya nang makmum nih kada tahu, bandak di sini menarusakanlah orang tadi digane sah aja jamaah. Kada ada ini kada wajib lah nang ini, kada wajib nang aturan nang itu sunah-sunahnya aja. Nang paling kada kawa ditoleransi ketika pian menyamai. Nah ini kada kawa mun pian jamaah imam lawan makmum sama. Kayak ini sedikit dia mundur tuh sudah jadi imam pian. Bayan nang selangkah daripada yang kini aja nah. Itu sudah jadi imam nang di mukanya, tapi bila sama gugurnya kada kawa, jamaah sama gitu ada kawa. Nah gitu posisinya, jadi posisi bertiga pon. Nah kalau jamaah bebinian non lakian ini beda. Kalau misalnya pian jamaah kemudian apa yo ini ulun mencontohkan jamaah di rumah pian isi bini saikung 2 ketawa pian ulun batakon bujur nang di rumah nih 2 ka saikung. Ya. Jadi misal bininya ada nang akur sarumah tuh 2 gitu nala ini kisah indah padahal amin lah. Jadi misalnya pian isi bini saikung di rumah, isi anak lalakian lawan bebinian gitu kalau. Nah jadi posisi bebinian itu tetap di belakang, anak yang lalakian itu di belakang kita walaupun minyak halus. Kada kawa posisi bebinian itu di muka kalau ada lalakian itu tetap andakannya di muka. Jadi bebinian itu ke belakang. Kalau pian ma imam nih daripada seberatan jamaah bebinian nang bebinian keluarga misalnya pian imami boleh lah imami lain keluarga muhrim ulun batakun bebinian jamaah yasinan sampai asar stop pian kita sembahyangan dulu aja pian boleh lah imami itu lain muhrim lah seberatan nang yasinan tuh boleh kada boleh hukumnya.
tapi kada boleh pas di belakang si imam nang kayak kita jamaah lakian itu kada boleh. Ada ulama yang memadahkan harus sekitar 2 tumbang manusia, maksudnya 2 saf hanyar jamaah bebinian termasuk, kada boleh nang pas di belakang si imam. Nah kalau kita wah ini kan ada tempat bebiniannya lah, beristilah nang betirai itu. Jadi kada jadi masalah imam di muka sana itu kada apa-apa. Jadi kada kawa jamaah bebinian itu nang lain muhrim maginnya, kada kawa nang langsung di belakang si imam. Tapi kalau nang imamnya itu bebinian kada masalah, jamaahnya sama nang kayak lakian. Nya bebinian lebih cerewet sedikit anunya. Karena itu julun bebinian ini semuanya pada bebinian itu jadi hiasan gesan lakian. Jadi lalu sergalanya ngalih aturannya, bukan cerewet pang alih sedikit hiasan beratan. Nah itu tadi anunya. Ada lagi lah. Nggih. Bergeser. Okay. Makanya jemaah itu harus paham beratan, Tapi kalau pian merasa itu kada kawa dipraktekkan di belakang tuh, amun kawa jamaah wai ini ulun lihat minta rela pang lah menyambut kada baik orang pang lah. Cuman ulun kada menyambut orang juga lah. Jamaah wai ini tuh rata-rata ngalih benar hendak berapat-rapat tuh. Rata-rata belunggar-lunggar itu pian kawa kajal di situ tuh. Tapi jangan senggol-senggol, tangan aja pian masukkan gitu. Insyaallah paham aja. Jangan senggol-senggol. Ini tata cara nang itu tuh ngalih ya bang kadang ulun dulu membawakan sujud sahwi aja maka banyak benar nang bermufarakah sujud sahwi ulun subuh jadi imam kadi ingat berkunut ulun sujud sahwi itu ada nang mufarakah, ada nang umpat, ada nang bersalam berdahulu, ada nang beranai. Jadi itu masing-masingnya. Karena jarang terjadi loh gitu tuh. Biasanya orang bila sudah kada ingat kunut sudah gitu. Kenapa ulun semangat membawakan sujud sahwi gitu. Itu yang banyak nang kada tahu. Kalau misalnya nah tadi itu jamaah ini yang nang hendak menarik orang muka. Ada juga nang bakantut. Di padang jamaah, di belakang baisi. Tapi kita kada mungkin bakantut ke muka lah, bukanya pasti ke belakang pula, hendak keluar pada masjid langgar nih. Jadi bilanya orang nang paham, ini pasti berhiga sedikit lagi itu nah daripada gesan memberi jalan. Bilanya kada memberi jalan, jangan pian kajal, jangan pian anu di orang sembayang tuh, jangan pian karsi, began aja di situ. Ya tadi takantut di tengah jalan tadi. Pian sembahyang berjamahan, pian takajal di sap tengah, kemudian hibak nih sap tengah, kemudian takantut lah pian sudah 2 rakaat. Pian ini hendak bodoh, kalau pian berduduk misalnya lah itu orang belakang ini, insya Allah kalau nang pahamnya paham bahwa ini batal. Ini karena kalau kita melihat ke belakang itu karena dibukanya lah pintu gesan kita lewat. Tapi bila orang tak ada paham yang ini jangan pian kajal beranai di situ dulu. Tuntung akan selesai sudah seberatan orang hanya seorang bodoh kada dapat pang jamaah tadi itu. Tapi kada merusak jamaah orang, itu di tengah itu bahaya benar pang bakantut di tengah jamaah. Ada lagi lah nggih Pak tunjuk terus itu ya Allah. Nggih. Nang paling arjah itu kalau dihukum kitab artinya nang paling bagus digawi itu tanpa berusap muka. Jadi kada usah berusap muka untuk doa kunut. Jadi doa kunut ini nang masalah yang Rasulullah SAW sudahlah selesai itu. Ini kalau pian hendak langsung turun lawan tangan gini ada jalan pian benar gitu. Itu silahkan ataupun pian lapas tangan itu kada apa-apa.
Tapi kalau untuk berusap itu lebih diutamakan kada usah berusap. Untuk doa kunut, sesudah doa kunut, jadi kada usah sarang begini, kada usah langsung aja. Karena lebih utamanya pakai gitu. Kemudian salam itu nang lebih utamanya benang ini kah kada. Nah kalau untuk sembahyang lebih utama bepusut muha. Kalau orang nang bebuan kalau ulun belajar di perguruan dulu, salam assalamualaikum warahmatullah, tak situ. Ada juga orang assalamualaikum warahmatullah, ke muka rahmatullahnya. Kalau ulun belajar di perguruan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah gitu ulun belajar. Jadi itu masing-masing silahkan nang kayak nang awal, silahkan nang kedua. Itu kada apa-apa. Yang penting salamnya, karena rukunnya di situ salam itu rukun qauli. Untuk geraknya sunnah. Nah salam ini bagus pian mbak pusut. Kalau ulun dilajari perguruan itu terserah pian anak mengumpati apa kadalah ijazah kan kada juga ulun menyampaikan dia. Umbah sudah tutup sini. Ini ulun disuruh perguruan sampai ke sini. Jadi ke sini. Di sini bacanya ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinika wa ta'atik. Nah itu disuruh perguruan apa? Iya hajat yang bisa membolak-balikan hati. Tetapkanlah hati ulun ini atas agama pian dan taat lawan pian. Di sini kukurnya karena sumber taat pian itu di hati. Kalbun tadi itu. Berpencar ke kepala, ke otak, berpencar ke seluruh tubuh. Jadi itu yang paling ianya. Nah jadi itu doa kunut itu PRT tuntung nang lebih diutamakan kada berusap, jangan berusap. Jadi langsung aja turun, pian turunnya hendak nang model kayak bebuhannya nang langsung kini kawa, namun masih tahan lah. Ini ada jonang kada tahan lagi, kada betopang pakai tangan. Kan sujud itu kan dua, kalau judul kaul hadisnya sujud itu ada dua, ada nang beduhulu lutut hanyar tangan, ada juga nang beduhulu tangan hanyar lutut. Jadi pian jangan bersesambetan apa itu salah aja, tangan beduhulu lutut beduhulu nang sama. Jadi bila pian lutut beduhulu silahkan hanyar tangan, ataupun tangan beduhulu hanyar lutut, itu ada juga hadisnya. Jadi dua itu bisa boleh. Karena situasinya ada situasi nang lutut itu tuh kuat, kada jadi masalah tangan beduhulu. Ada juga lutut nang haratan kita pina apa asam urat kah misalnya kumat, dak kawa dulu mantem manu, jadi bagaimana dulu manu lo ding tuhut nih. Jadi itu situasinya masing-masing. Tapi dalilnya ada aja gitu nah, kada betah salah pian. Apalagi PRT meramu nah. PRT meramu. Iya, udah kayak disedekahkan tuh berataan anunya. Tinggi bujur PRT itu. Pokoknya bila kawalun jawab PRT, bilanya kada. Supan kada tahu aja. Namun bila kada ada lagi, belum tutup. Bila merasa kada ada lagi, minggu depan pulang kena. Belum panjang umur. Nah, ini okay. Kada tahu tuh. Ini dihitung dari tanggal 10. Ini 3 hari rasanya. 3 hari. Nah 3 hari. Kamis lapas pang tuh iwaknya. Memang puasa di hari raya itu kada boleh. Nah kemudian gini, ini ada masalah yang mungkin ini kita sudah tahu bahwa Idul Fitri itu hari rayanya berapa hari?
sehari, kemudian kau puasa 6 sesudah Ramadan itu kan kau puasa 6 gitu itu. Nah, masalahnya tuh jar Muhammadiyah berdahulu hari raya, kita belum hari raya, ataupun kayak itu tuh kayak apa, kita puasa di hari raya maka haram hukumnya puasa di hari raya aja. Nah kayak apa, adakah nang betolak anu pikirannya, amun misalnya kada tahu lagi itu ulun jauh pakan masalahnya itu kan dalilnya kada boleh puasa di hari raya, tapi ketika ada khilafiyah Muhammadiyah berdulu hari ini puasa hari ini hari raya, tapi kita tetap puasaan kayak betul haram lah kita puasa. Oh tiwasnya berdahulu, hukum tiwas ya kalau nya gini pian lah, ketika pian etikot yakin bahwa hari ini hari raya haram pian puasa. Jadi ketika Muhammadiyah sudah memutuskan bahwa hari ini hari raya, inya yakin bahwa hari ini hari raya, berarti nya wajib berbuka. Kalau pian kada Muhammadiyah yakin bahwa hari ini hari raya juga pian kada boleh puasa. Walaupun pian kada Muhammadiyah, oh iya hari ini kayaknya hari raya nah, yakin pian kada usah puasa pian 4 hari raya aja lo Muhammadiyah. Karena itu etikot, bila pian meyakini bahwa ini memang hari raya, pian harus buka. Tapi bila pian memang oh iya ini kada hari raya 4 bulan NU misalnya, itu wajib pian puasa pula. Itu ya andakannya tuh di situ. Walaupun pian kada Muhammadiyah, tapi pian yakin lawan Muhammadiyah bahwa ini raya juga, pian dan puasa hari raya aja juga, walaupun kada 4 sembahyang hari raya. Bila orang nang ba'adab, ketika ada ikhtilaf nang gitu, hari raya ini hari raya, inya misalnya di sini seberatan esok hari raya, ulun aja sorangan hari raya, ulun kada sembahyang hari raya hari ini. Esok ulun 4 lawan jemaah nang banyak, itu orang nang bagus, orang nang ba'adab. Kada mengajal ampun seorang kan jurang, atau apalagi mah habar kan hari raya ini bebuan kan puasa, jangan itu. Apalagi bebuan pian tatamu orang-orang alim nang ahli ilmu falak tuh ilmu rokok nang foto lain lah. Itu salah karena ilmu falak ya, falak tuh ilmu hitungan, ada alim nang masalah ilmu hitungan tanggal menanggal tuh sidin tahu. Nah itu bisa jadi sidin berjihad sorangan, sidin bahaya raya berdahulu karena sidin yakin dengan ilmu sidin, tapi rata-rata orang gitu kada membawa jemaah. Sidin kesan sidin sorangan aja, tapi karena sembahyangnya 4 orang banyak. Nah gitu. Itu orang nang bagus tuh nah gitu, kada mengajal lampunnya seorang tapi ba'adab juga, tetapi sidin yakin dengan hitungan sidin. Itu ada tuh nang gitu. Jadi orang puasa sidin sudah buka, yakin etikat sudah. Iya. Ada nama iya kan sudah. Nanti ke situ aja. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ulun minta halal, minta ridha. Kalau ulun ada salah dalam pengucapan, mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محاول الحال حاول الحال لا إله إلا حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. وكلنا واصلح البال. Yang penting kau melihat kita. Ya Orang mana melihat. Ya alim al-hal, Ya Rabbi ya
الحامد